Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana. Marina, entra na sa Escaramuza. May naghahapot Kuya June kung ako daang ma-onboard ngunya na pagkahapon. Sabi ko, iyo pa po niya ako pang on-board pa ako. Sabi na, dahil pa ngayon nagpipikit ang mata mo. Pag naka-idlip ako nagkaperang mga minuto, goods na naman ako kain Kuya June. Kuya Dalogdog Jason, mga madipisil man ini yung barasaw ng mga pangaran na pigsend mo po sa kuya. Hain po an sa imong lokasyon, ngunya na pagka hapon, niyang ka po dyan sa may parte kan saan ka na nga ni po, malilipot ka po ba ya or malinaw? Mga aki ini Kuya Dalogdog Jason. In short, Ninyor. Maray na pagkauto po sa imo dyan, Kuya Dalogdog Jason. Nior Belenzo. San Lorenzo Cantabaco City. Maray na pagkauto po kay Alex Lins, Ann Luis, and then si Charm Dalin de Lima. Tama ba? Gali sila ang pronunciation ko kaining second name ni Charm. Pasensya po tabi ta. Si Daddy po kaya nindo. Tigpapadipisilan ako magbasa kan sa inyong mga pangaran. Maray na pagkauto po sa indo dyan sa Tabaco, and then kay Mrs. po ni Kuya Nyor, ni Kuya Dalogdog Jason. Tigsan niya sa Kuya Junso sa iyang transistor radio. Naaram ito Kuya Junso, puro na lang baga. So mga board, di ko ako familiar duman sa tiga-apod na board na ito. Pero niya pa sa tuner, sabi ni Kuya Jason, 34 years na ngayon ining radyo ko. 19 anyos pa ngaya ako, kan binakal ko ngayon ining radyo. Kaso ngaya kang kasagsagan ngaya ki bagyo ngaya ngunya. Galing ngaya nagpapalyar naman. Siguro ngaya gors na ngaya. Saro lang po Kuya Jason po gustong sabihin. Panahon naman para salidahan mo siya. Imagine, ang serbisyo kan sa imong radyo, 34 years na. Pero di ka mga dita, Kuya Jason, may mga kasuhapon sa paglibot-libot ko dyan sa man iba-ibang lugar. Lalo dyan sa may pamitisan na bulkan. Mahiling mo duman, may mga daradarasin na Kuya Jason po na mga transistor radio. Siyempre, mataram ka naman ngayon DCGV. Sagod ka subanggi na niyaon dun sa man iba-ibang mga evacuation. Sabi na, dakula ang ngayang pasalamat mi dahil ngayata naka-simulcast sa OKFM. Dahil tabako man po bagagabos igwanin transistor radio. Tapos sa mga cellphone, daiman po ki AM. Ang nakakuha po baga dyan, Kuya Jason, FM man sana. Kaya nakulang tabang na naka-simulcast kita dyan sa OKFM kasuhapon. Pasalamatan ko po ni Marhay ang mga personalis po kan Pag-asa dyan po sa Legazpi. Dahil ang takadabes na mapasiring ako dyan sa indang opisina. Very accommodating. Sabi nga ni Kuyang Guard, ang Jerome, ang guard house duman sa Pag-asa. Naka-DCGB makusugo. Kaya pala dahil ako nadangog ni Kuyang Guard ka na pag-abot mo duman ni Kuya Boy kasuhapon na mga alas 5 nin pagkahapon. Makusugon po ang ang monitor po kan mga gwardya. Garing sa sobrang kabalik-balik ko. Lingaw ko na kuhaon sa indang mga pangaran, taning mag-greet naman lamang po tabi. Nag-araga-aga sinda dyan, nagtuturuwang-tuwang, nagkakaiguanin shifting, na ikanang una ngayon ang magkaturog, tapos turtod-tod ngayon ako naman. Tanganing makapag-serve po sa publiko. And sa mga nag-evacuar man po,
luway-luway na kamong pwedeng magbalik sa indong mga respektibong mga istaran, mga harap. Matapos na magpaluwas naman nga ni po ni Orden, itong syempre from the provincial government of Albay. Permado iyan ni Albay Governor Noel Rosal and then si Mayor Hisham Ismail. Pwede nang ipinag-order naman po itong supag decamp pagpauruli po tabi kan mga nag-ibakwa. And kasabay duman, ito po tabi na pag-lift o paghali kan ipigpaluwas po o ipig-implementar na curfew as in liquor ban digdi sa syudad kan Legazpi. Kaya Kuya Jun, sunya ko dyan, niyo pa ba dyan sa likod mo? Pwede na itong bakalan kitugang. And pwede naman da po na magbukas ang mga negosyo digdi sa tuyang palibot. Pero kasubago may nakatag sa kuya si Ma'am Claire Hariri kan SM City Legazpi. Sabi digdi, para po sa kaligtasan kan mga customers, pati na po ang sa idang mga empleyado. Mantinido pong saradong ngunya na pagkaaldaw, Biyernes, Setyembre 26, an SM City Legazpi dahil nga ni po digdi sa severe tropical storm na si Opong. Nasangunan nga ni ang probinsya kan Albay nasa signal number 2. And mapaluwas sana po sindanin anunsyo. Dyan po sa saindang hanap po lang nindo Ma'am Claire Hariri. Pero itong SM Supermarket will open to serve as many customers today. Pero itong mga ano po baga, mga itong mga mabarakal ki Bado, paramihan tras po muna yan na suspendido. I-suspender naman nindo ang pag-shopping nindo dyan. Nilanta para masiguro man po ang kaligtasan gang sarado po muna ngunya na pagkaaldaw ang SM City Legazpi. May mga nagkahiling na ako Kuya Jun ng mga establishmento digdi sa tuyang palibot na nagbukas naman tabi. Kaso bago, early morning, may mga nagkakahiling na akong sugari wala lang. Ito ang ipigpapasalamat na po na dapat tapang ipagpasalamat na may nadangog ako Kuya Jun kaso hapon na medyo piloso po. Sabi ni kang nadangog Kuya Jun, iyan ngayon sobrang kapreparar ngayang iyan. As ikang ito, wala lamang nga tang mamatian digdi. Sabi nga ni po baga, mas marahay ng preparado kaysa po magbasol kita sa ultimo. And nahiling ko man sa official na Facebook page kan alkalde kan syudad kan Legazpi pig anunsyo niya na wala po ni na nairehistrong casualty digdi po sa tuyang syudad. And maski nga ni po bagkakasubago nakauro ni Sir Mar si Governor Noel Rosal. Ang sabi niya wala man ki mga pangyayari na may nagbuwis po unin buhay dahil nga ni po sa raot kan panahon. Kaya magantabay po kita permi sunod sa mga ipigpapaluwas na anunsyo kan mga government agencies and sa mga nag-aapot po kan biyahe kan mga sakayan pandagat para mientras man po or mantinido man po graray na suspendido iyan dahilan ta may mga lugar pa sa may parte kan Catanduanes nasa eraron pa po yan kan signal number 1 and sabi digdi 24 minutes ago around 3,126 na po na pasahero sa man iba-ibang pantalan digdi sa Bicol Region ana mantinidong stranded. Kaibahan pa dyan ang 1,266 na rolling cargo, 6 na mga vessels ang stranded, mantang ang 67 na vessel as in 34 motor bangka na paramientras po na nakasirong o nagtitake shelter po. Diyan for sure ini sa may parte kan Sula Channel. Tadyan permian na sarayan kan mga sakayan pandagat. Tanganing masiguro man na dahil man sila maafektaran po kan raot kan panahon.
And magantabay lang po kamo sa mga ipigpapaluwas na anunsyo kan mga nasa gobyerno at mga respektibong LGU. Tapos before man po tabi maghali sa mga pigamit nindong it's either classroom iyan, simbahan, barangay hall. So, pati nga ni po itong sa mga nakisirong po baga sa medyo marahayan sitwasyon kan harong, mga nasa pribadong harong. Siguruhon man po tabi nindo na malinig nindong babayaan po iyan. Ta imagine kung sa eskwelahan ka mo nagstay, tapos gabos na basura po indo yan iwawalat. Irak man kan mga estudyante. At the same time kan mga teachers po na malaog sa Lunes. Diyan po tabi sa mga respektibong mga eskwelahan. Sabi digdi, sir, may pagsabog po na naganap dito sa Old Airport, bandang sa may kampo. Malakas po ang pagsabog at mga tunog ng bala ng baril. Ilang minuto din po ang tinagal. Ay inisupigsan kasubago sa kuya ni Sir Mar, and makaskas man simbag sa kuya ni Major Frank Roldan. Sabi ni Karen, te, pwede mag-uli muna, mababa. Sige na Karen, luway-luwayan muna. Ilingan Jerome ang comment ni Karen. Talagang nasa DCGB News Online ang akin niya nagko-comment. Sige, natakong day ka na dyan palago ni Sir Rick Mendoza. Ini nga yan, parang aldaw na nga yan. Pero mag-ano ka muna Karen, magkaturog ka muna. Medyo pahingaluan mo muna sa imong sa dirita. Baad, pag bigla ka nagkarigo. Pag mga arag bagakan ko, may mga pagtubod bagakan ang mga gurang. Mga gurang arag mo kuya John. Di ako tigditin ni kuya John. May ugom na slice bread. Slice bird. Tapos may, ano nga ni ang palaman kan kuya John? Peanut butter. Maray na pagkautukay sa Ma'am Ranalyn Sarte, nakaantabay po ngunyan. And pabati na po kay Romeo Espartines, dyan po sa Barangay Taysan, Legazpi City. And bago ko po pala malingawan, may ipigpaluwas na anunsyoan na Rabvax Animal Bite Center. Matapos nga ni po na magrahay po ang panahon, epektibo po ngunyan na pagkalaunan ni pagkahapon, sa Indang Branch, dyan po tabi sa adigdi po sa Legazpi, dyan sa may parte kan Barangay Sagmin kan Old Albay District, an Marisyum po tabi kan sa Indang operasyon tanganing makapagtao po ni mga pangatamana sa inda pong mga pasyente. Ibisitaon lang po nindoan sa Indang official Facebook page ang Rabvax Animal Bite Center. Salamatunon po sa gabos ng mga nagsarabay sa muya poon kasuhapon na nagsabay sa muya na mapirot na maghanap nin mga informasyon kan mga pangyayari digdi sa tuyang palibot at same time ang pagbabantay kay Bagyong Opong. Makahangus-hangus na po tabi kita, and isabay ta po sa pangaji sa tuyang mga tugang po duman sa Masbate na naafektaran po tabi kanasabing bagyo. Sana makaskas man po sindang makarecover, and sana dakul na mga ahensya kan gobyerno an mag-extender po nin tabang para sa inyo. Sa kuyang kapartner po sa technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice.